Hey guys, welcome to Adalia Zaras. My name is Xiong Pao Bang, and this is my wife, Pao Hua Xiong. We've been doing gardening for the past 10 years. We would like to take it to the next level. We would like to basically thank the supporters for their support and helping us, for us to be able to get these particular products out to you. And we just wanted to let you guys know we've got 5 acres of flowers, dahlias, peonies, and then we've got another 5 acres of all produce. So if you have any questions, email us or give us a call. Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus thiab. Hnub no wb ob niam txiv xav los qhia txog ntawm wb no qhov lag luam los yog tias kev muag paj. Es wb ob niam txiv no ces twb ua teb los yog tias muag paj tau 10 lub xyoo no lawm thiab. Wb qhov teb no ces no muaj yog 5 hev kawj yog cov paj daiv liam uas wb yeej muag muag rau tib neeg los yog tias pais market tej ntawd thiab uas 5 hev kawj ces yog khoom noj txhiam laj txhiam xws tej ntawd thiab. Es yog tias leej twg ho xav tau coj mus muag los yog tias leej twg ho xav tau coj mus cog rau koj yog ib tug neeg uas koj nyiam kev muag paj los kev ua lag luam thiab no los tiv tauj rau wb thiab. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Again, thank you for your support, and we look forward to hearing from you guys. Thank you.